Вӑл хӑйӗн ӗҫӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва вӑйлӑ та хастар пулма хӑнӑхтарать. Сӑмах Йӗпреҫри иккӗмӗш шкулти физкультура тата пурнӑҫ хӑрушсӑрлӑхӗн никӗсӗн предметне вӗрентекен Вячеслав Петров ҫинчен. Маттур педагогӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Туҫа ялӗнче йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри педагог тата наставник ҫулталӑкне халалланӑ. Унта республикӑри 100 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Вӑл ахаль ҫын ҫеҫ мар, вӑл пысӑк саспаллирен ҫырӑнакан вӗрентекен. Ҫапларах калаҫҫӗ Вячеслав Петров ҫинчен унӑн ӗҫтешӗсемпе вӗренекенӗсем. Хӑйӗн шӑпине физкультура ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑскер 45 ҫула яхӑн ачасене тӳрӗ кӑмӑллӑ та хӑюллӑ пулма, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ҫутӑ малашлӑх патне утма хавхалантарать. Унӑн ҫунатти айӗнче ҫитӗнекенсем спортра чылай ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Тӑван ачисем те ашшӗ йӗрӗпе пыраҫҫӗ. Ывӑлӗ ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче чемпионатӗнче пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ пулсан, хӗрӗ вара йӗлтӗрпе ярӑнса Раҫҫей Кубокӗн призерӗ пулнӑ. Ҫак тата ытти ҫитӗнӳ ӗҫе юратнинче тата ӑна тӗрӗс йӗркеленинче палӑрать. Любое упражнение тума пулать. Напрягаться вӑй нумай пӗтерме. А если техника вырабат тусан, пуҫа ӗҫлеттерсен, значит, вӑл ҫӑмӑлтарах тӑвать. Нумай вӑхӑт хушши тума пултарать. Вот йӗлтӗрпе чупнӑ чухне технично лайӑх чупсан намного ҫӑмӑлтарах, хытӑрах чупать, вӑйлӑрах и расстояние нумайрах. Техника пулмасан вӑл хӑвӑрт ывӑнать. Ӑмӑртӑва хутшӑнма Йӗпреҫ, Канаш, Каҫал, Муркаш тӑрӑхӗнчи спортсменсем килсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче ача садне ҫӳрекенсем те, йӗлтӗр спорчӗпе кӑсӑкланакансем те пур. Сӑмахран, Муркаш тӑрӑхӗнчи Ҫатракасси шкулӗнче вӗренекен Алина Григорьева спорт маҫтӑрӗн кандидачӗн нормативӗсене тултарасшӑн. Ҫак тӗллев патне ҫывхарма вӑл кашни кунах ҫирӗп утӑмсем тӑвать. Мана йӗлтӗр трасси питӗ килӗшрӗ. Вӑл йывӑр пулчӗ, анчах та ӗҫлеме йывӑр мар, тренироваться тусассӑн. Халӗ пӗрремӗш тухнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Эпӗ йӗлтӗрпе ярӑнатӑп уже виҫҫӗмӗш ҫул. Кашни кунах тренировкӑсене тухатӑп, тӑрӑшса тренироваться тӑватӑп. Ӑмӑртӑва йӗркелес шухӑш Вячеслав Петровӑн вӗренекенӗн Сергей Ильинӑн 2015 ҫултах пулнӑ. Ҫак пуҫарӑва вӑл ырӑ йӑлана кӗртесшӗн. Ку соревнование ӗнтӗ малалла та ирттерес шухӑшсем пур. Мӗншӗн тесессӗн ял халӑхӗ поддержать тӑвать, ҫынсем куратӑп чупасшӑн, за спорт вӗсем, сывлӑхшӑн. И ытти ҫулсенче те чипер пулсан, хамӑр тӑрӑшсассӑн ҫак соревнованисене малалла та ирттерме эпир тӑрӑшатпӑр. Хастар спортсменсене ялти культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе, вӗри чейпе тата тутлӑ икерчӗпе сӑйларӗҫ. Уява курма килнӗ хӑнасем ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ. Ӑмӑртура мала тухакансене кубоксемпе, медальсемпе тата парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Спорт уявӗнче чи ҫамрӑк тата чи аслӑ йӗлтӗрҫӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин.